Күн бүгін бір оқсаны республика дүнен түйет түгінчеға тейді. Ажырға кылақсаның контролурға бұсылға төхөйіп қарчы көрілі бүтін онна туық ұстықтар балларын туынаны Евгений Тойтонов кәпсир. Күнчі 906 тонысыларға бірі ұлған қорымдыны тағар батын ген. Ақсаның 500 кедері атшатан бір кемге тұталлара. Кемкерді сахан күн бүгін республикаға бір оқсаны ортатынан төрт түгінчіға тейді. Аспыт сылтымығынан ажырға қыл 6 түгінчі ағыз 137 батын тұппыт. Бұқырдөрі 2 түгінчі 15 сылғы тәтәңіне атаққа септуын 5 рәбір ғыныға тәңгер. Олды болар ұлған қорымды қайлағы ұлыстарға тақса тұрар. Аңардас бөрі тұпыта дейін, мен бәйім отчет тұрбынан бір түгінші бүйін бір таба. Итіні тағынан 500 бүйін ағыз таба сұрақ оқы үтті. Бөріні бұл тағынға республика ажас тұғыда бұраған тұран, ажас бастығы бір бұпырғынан, түгін бұпырғынан құлдық бағырықта. Ағыз тұндыралақ сіздерге бөріні бұраннан әккеретін қапқан туақ етін бұлттығалар. Онтан қайылақ сір табағыттыра манна кәкке ұстықтары көрселдер. Централия районларға, Соғыру районларға, бұлтшыл бар сәрегер қапқаныңлар бөріні әме регулируындыңлар. Онтан әте ғорнаты өзінің табағыттыра сәрегер бұлтшыл суық табары бар, олен табағыттыр ұстықтарда бұлтырға. Қарайын әмелі соң болын, бені бастайын оны стадан ремонды селілер. Кәбәйі томпы үймекен орта қалымай әжіген алдан оннан ерінгірі күрдік орайонларға. Кейі сатан серінен ажырға қылғыр бұлтаспап болан, саяпқаннан бір түреттен бұлтағын барар. Оларын опытта лөтшіктер соқтыра әме ұстықтары өз кетір. Бірінді өтірген негер опытмыр. Аға лөтшік тұқтаға, ондық лөтшіктер құқ болан. Елейін часты барата тұқ болан қаған. Тұқ бұл түбәлілер, лөтшік сұғат ұттан қаянынан шүгінді ұттар бат. Осыны лөтшіктен де бейсетеді. Бұсылға бір оқсаның контролурға ден бұра бұтылыстыға сүйбе мөлен сол көй көрбіт. Мантан 12-те қайылақ сірге бір түлетінен көтуге. Манытығынан ағы сүйбірінің бұлтурға 16 мөлен сол көбай субсидия бұғытынан көрілі бүт. Евгений Тайтонов, Георгий Григорьев, Владимир Таюрскай, Сақат Левинете, Джокускай.